Ndine Mike Mlongoti ndi nzangayu Savita Wirima ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi alika m'manda. Madzulo abwino ndipo takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Dr. Chakwera amayankhula ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre pamwambo otsegulira chionetsero cha zaulimi cha chaka chino. Pamwambowo President Chakwera anali ndi Dr. Philippe Nyusi wa ku Mozambique. Secret Segula wafika ndi ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mtsogoleri wa dziko la Mozambique Dr. Philippe Jacinto Nyusi anafika pa bwalo la malonda la Chichiri Trade Fairgrounds kutsegula chionetsero ya zaulimi chomwe mabungwe ndi kampani zoposa 170 zikutenga nawo mbali poonetsa katundu ndi zinthu zomwe amapanga. Mawu ake poyankhula ndi khumbi la anthu lomwe linasonkhana pa bwalo la malonda la Chichiri Trade Fairgrounds, President Chakwera walimbikitsa anthu m'dziko muno kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakono zaulimi ndi cholinga choti dziko lino lizikhala ndi zokolola zochuluka zomwe zizigulitsidwa ku mayiko akunja. President Chakwera wayamikiranso ubale wabwino omwe uli pakati pa dziko lino ndi dziko la Mozambique ponena kuti dziko lino lapindula kudzera mu ntchito zachitukuko kuphatikizapo kumangidwa kwa njanji, kugwiritsa ntchito doko la nakala komanso kutawa magetsi m'dzikolo. Ulimi uchokere levulo iyi ufike levulo iyi. Ndi nkhani yakuti aliyense wa inu mukhoza kupeza chochita. N'chifukwa chake mapulani akuti pali AIP komanso pali Agicom komanso kuli magulu ankhaninkhani otithandiza mwachitsanzo Agra amalandira mphotho panole. Cholinga nchakuti osangozolowera ulimi wakuti kathumba kamodzi kafetereza kakwana ayi. Tikuthandizeni, tithandizane misika kaya ndi ku Europe kaya ndi ku Asia kaya ndi ku America kaya ndi mu Africa momuno. Misika imeneyo ilipo kale. Ngakhale konkuno dziko limene tazungulirana nalo koposa dziko la Mozambique. N'chifukwa chake tikuonetsetsa kuti ife ndi Mozambique ikhale khetekhete. Mawu ake mtsogoleri wa dziko la Mozambique Dr. Philippe Nyusi wati ubale omwe uli pakati pa mayiko awiriwa uthandiza kutukula ntchito za malonda, mayendedwe komanso magetsi mwa zina. Apa Dr. Nyusi apempha mayiko ena mu Africa kuti atengerepo chitsanzo pa ubale omwe ulipowu. Ndipo nduna ya zaulimi Asam Kawali komanso President wa Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI Awezi Phiri ayamikira ubale omwe uli pakati pa mayiko awiriwa zomwe ati ukuthandiza kukweza ntchito za malonda. Akawala anatinso ndalama zokwana 1 trillion kwacha zakhazikitsidwa ndi cholinga chotukula ntchito za ulimi m'dziko muno. Ndi chifukwa chake timafuna tikuthokozeni bwana President kuti pa ndalama zimene munakonza mu budget yathu komanso pa ubale umene muli nawo ndi mayiko akunja komanso mabungwe amene timagwirana nawo ntchito pali ndalama zambiri zimene zapita ku ulimi zimene sitinaoneko mbuyo mosemo. Ndikupatseni chitsanzo.
a president akamanena kuti tionetsetse kuti productivity kuchitika ndi chifukwa chake pokhala bwino ndi mabungwe ngati a World Bank pali ndalama pafupifupi 600 billion kwacha imene ili ku agriculture commercialization yoti achinyamata athu akhoza kupeza ndalama kuti apange ulimi mopindula. Kupatula pamenepo posachedwa apa tinali kubalaka pamene a president amatseka mbali yoyamba ya NIF nkuyamba gawo lachiwiri la NIF kumene ndalama zaonjezekera kufika pa 350 billion kwacha. Cholinga achinyamata komanso tonse pano tikhoza kukhala ndi ndalama zoti tipange ma business athu osanasiyana kuphatikiza ulimi. Commercialization productivity ija ikupezeka kumeneko. Kupatula pamenepo bwana president chifukwa chokhala bwino ndi mabungwe osanasiyana anzathu a IFAD mu programu yawo ya SAP2 aperekanso ndalama pafupifupi 93 billion kwacha yoti ithandizenso pa nkhani ya ulimi muno Malawi. Kupatula pamenepo palinso bungwe lija la AGRA mu project ya chinyamata agwira ntchito ndi a National Youth Council of Malawi palinso ndalama zokwana 60 billion kwacha zimene zikupitanso kuti achinyamata ndi olumala azimayi akhale ndi ndalama apange ulimi. Productivity, commercialization, value addition zichitika. Apa pano ndangofotokoza zinthu zinayi zokha. Tikapanga masamu tikuona kuti ndalama zimene zikubwera ndi pafupifupi 1 trillion kwacha. Chionetserochi chikuchitika pamutu oti njira zamakono zomwe alimi komanso anthu angagwiritse ntchito kuti apeze phindu lochuluka. Secret Segula, MBC, Blantyre. Pakadali pano President Dr. Filipe Nyusi wabwerera kwawo ku Mozambique atacheza kuno ku Malawi masiku awiri. Ali mdziko muno Dr. Nyusi analandira degree ya ulemu ya udotolo ya ku University of Malawi yokhudza ubale wa mayiko. Iye analinso nawo pamwambo otsekulira chionetsero cha zaulimi cha chaka chino kuno ku Malawi. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, akuluakulu a boma ndi atsogoleri achipani anaperekeza Dr. Nyusi pa bwalo la ndege la Chileka ku Blantyre. Mawu awo a Kunkuyu ati ubale wapakati pa Mozambique ndi Malawi ndi wamphamvu omwe uthandize kukweza ntchito za malonda za mtengatenga komanso za magetsi mwa zina. Mozambique ndi dziko limene litithandizira kuti zimene tapanga kunokozo kaya tapanga add value imene takulitsanso value yake zikamapita ku mayiko akunja ziyende motani. Kudziwa kuti Mozambique ndi dziko limene ifeyo timadutsitsako zinthu zathu kupita kudoko komanso zinthu zathu kuchokera kudoko kubwera kuno. Dziko limene lidatithandizira nkhani za njanji ziyoti zibwera kuno ndi mafuta amene amabwera tsopano komanso zinthu zina zimene zimachokera kunja kubwera kuno, mafetereza, mankhwala ndi zina zotero kudzera wakitu dzera kumweko. Komanso mukhoza kukumbukira kuti a Mozambique tsopano anawapatsa president chakwe malo okuti malo awa inuyo ngati m'bale wathu Malawi dzamangeni doko lanu kuno ku Mozambique kuti zinthu zanu zikamachokera kutali zizifikira pa doko lanu, mukamadutsanso zinthu zanu pita kunja zidzeranso pa doko lanu, zithandiza zinthu zathu ziyenda mwachangu komanso zochuluka mitenga zipangire process pa nthawi imeneyo. Chomaliza tifuna tiwathokoza Malawi aliyense waonetsa nkhope yachimwemwe kwambiri kwa alendo amene anabwera kutere kuifirika maona Mozambique ngati dziko tikuona dziko limene ndi abale athu. Komanso ife ngati Malawi imene tamuonetsera President Filipe Nyusi tamuonetsa kuti kuno anali ndi kwawo, chimene chifuna kuwathokoza Malawi onse chifukwa choonetsa nkhope yachimwemwe pomulandira mulendo ameneyo kuno ku Malawi. Pakadali pano President Chakwera wabwerera ku Lilongwe kuchokera ku Blantyre. Zipani zisanu ndi chimodzi mdziko muno zasaina ndondomeko yomwe cholinga chake ndi kutukula amayi kuti adzitenga nawo gawo pa utsogoleri mundale komanso kuthana ndi ziwawa zomwe amayiwa amakumana nazo pomwe dziko lino likuyembekezeka kukhala ndi chisankho chapatatu cha chaka chamawa. Poyankhula atasayinira mgwirizanowo, mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jesse Kabwira wati pakufunika kuthana ndi zovuta zomwe zimalepheretsa amayi kutenga nawo mbali pandale. Margaret Mapando ali ndi ripoti.
chiwerengero cha amayi omwe ali m'maudindo autsogoleri mzipani komanso m'maudindo osiyanasiyana akuti ndi chochepa kwambiri. Mwa ichi magulu osiyanasiyana a zipani za ndale, boma ndi mabungwe okhudzidwa abwera pamodzi pofuna kupeza njira zosiyanasiyana zothandiza kutukula amayi kuti nawonso adzilenga mbali pa ndale ndi kukhala m'maudindo osiyanasiyana. Poyankhula m'malo mwa chipani cha Malawi Congress, a Jessica Bwira omwe ndi mneneri wa chipanichi atsindika zakufunika kugwirizana pakati pa zipani zosiyanasiyana pofuna kupereka mwayi kwa amayi kutenga nawo mbali pa utsogoleri mu ndale. Akabwira ati masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 amaonekera bwino zakufunika kosasiya mbuyo wina aliyense pa ntchito zachitukuko. Choncho ndikofunika kutukula amayi pa ndale komanso kuchotsa nkhanza zomwe amayi amakumana nazo. Tonse ngati tikuyankhula chimodzi, nkhani ya amayi sikhala nkhani ya ndale, ikhala nkhani ya dziko, ikhala nkhani yoti kaya ndi kuma councillors, kaya ndi kuma MP, si nkhani yoti DPP kaya zoti ndifuna kumenyana ndi MCP kapena ndi UTM sadziti inu kwanu kuti azimayi akutera kuti idzikhala nkhani yoti tikudziwa kuti azimayi akuyenera kukhalapo pa mpando, osatinso mpando wongoti abwera kudzalemba manotsi koma akhale kuti akupanga fundo ndipo iwo ndi amene ali woyimira chipani. Mkulu woona za malamulo mchipani cha DPP Achipiriro Mpinganjira wati chipanichi chiyesetsa kuonetsetsa kuti amayi ambiri akhale m'maudindo osiyanasiyana. Position ya nyuwani yathu ikukamba zonena kuti mwina muchizungu amati affirmative action, gender equality, kuti pasakhale kusiyana pa abambo ndi amayi, komanso tichite nkhani yapaderadera yoonetsetsa kuti amayi akutenga nawo maudindo muchipani. Ndiye tipitiriza kuyambira pamenepo amene anenera ngati pali zina zoti tifunike kuchita kaya ndi kuma primary kaya ndi maudindo osiyanasiyana ku parliament, tikhale sure kunena kuti azimayi ambiri ndithu akutenga gawo. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy, a Ben Chakame, wapempha zipani za ndalezi kuti zionetsetse kuti zikugwiritsa bwino ntchito ndondomekoyi. Mchikalata mulibe ndondomeko kuti ngati chipani china mwina sichikwanirisa sichitani chiona zotani, komano tangopemphana kuti ifeyo ngati atsogoleri ngati chipani tikuyenera kuti ngati tili ndikuthekera kuti tilamulire dziko lino kubwera 2025 tikuyenera kumatsatira mamu komanso tikuyenera kuyika utsogoleri wa azimayi patsogolo. Zipani za Malawi Congress Party MCP, Alliance for Democracy AFOD, Democratic Progressive Party DPP, People's Party PP, United Democratic Front UDF ndi United Transformation Movement UTM ndi zomwe zasayinira nawo mgwirizanowu. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Kalemba wachenjeza makomiti othandiza anthu kuti adzionetsetsa kuti anthu okhawo ovutika ndi omwe akulandira thandizo pamene akumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi. Akalemba anena izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira maphunziro amakomiti omwe amagwira ntchito zolemba mayina mkaundula wa anthu oyenera kulandira thandizo. Nthambi ya Dodma iyamba kugawa chimanga kwa anthu oposera 5.7 million omwe alibe chakudya mwezi wa Septemba. Uthenga waukulu woyamba ndionena kuti ekhayo amene ali oyenera kuthandizidwa ndi amene azithandizidwa. Choyamba chimene chocho. Chachiwiri nchoti ndondomeko zathu zokathandizirazo zikhale ndondomeko zimene sizikupereka chiopsezo kapena chipsinjo kwa anthu amene akuthandizidwa. Komanso nkhaniyo katangale kuba zimene zikhale zinthu zimene tizichotse mu ndondomeko imene tikupanga yothandiza anthu. Pasapezeka atsogoleri amene akupanga katangale, atsogoleri amene akuba zinthu ngati zimene zozo zisapezeke pandi tisazilole kuti zizikhalabe pakati pathu. Komanso nkhani yonena kuti kodi tizithandiza bwanji kupita patsogolo. Ndi zimene tikuyang'ana mu maphunziro amene. Ndipo mawu ake mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe a Mark Cloud Kadamanja wayamikira maphunzirowa kamba kuti ati athandiza kuthetsa mavuto omwe analipo pa dongosolo la kalembedwe kamayina komanso kagawidwe kathandizo.
Ndizoona ndithu tinene kuti training imene ithandiza kwambiri makamaka kudziwitsa adindo kuyambira kwa ifeyo ngati kukonsoloku komanso tipiteso ngati kumaodi makomiti amene amayendetsa nkhani zokhudzana ndi ngozi zokudza mwadzidzidzi chifukwa chimene chimachitika kawirikawiri kumakhala mwina kusamvetsetsa kwa adindo kuti kodi ntchito yawo agwira bwanji. Ndiye training imeneyi ndiyo thandiza chifukwa kuti adindo auzidwa kuti malingana ndi mmene zimayeneka kukhalira kati kafuna kuti tipeze anthu ovutikitsitsa kwambiri tiziyang'ana anthu mmene ali woteremu. So zithandiza kwambiri makamaka mu mzinda uno chifukwa chonena kuti anthu amaganiza kuti mwina mu mzinda mumakhala aliyense wochita bwino, ndiye tikamayang'ana timayeneka tizisiyanira. So amene angakwanitse zimenezo ndi anthu amene amakhala ndi anthu mmadera muja. Ife timakhala ku ofesi koma kwambiri ndikonena kuti akomiti amene abwera kuno ndi amene amadziwa kwambiri kuti ntchito ayigwire bwanji. Azathu adodima tathokoze kwambiri chifukwa chokonza training imeneyi imenenso itatithandiza kuti chaka chikubwerachi tichite bwino kwambiri kuposa chaka chathachi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi aliyika m'manda. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. On the journey of empowering minds in shaping futures, Covenant Institute, the home of quality education, would like to inform all parents, guardians, and students that the school is opening on Monday, 16th September 2024. Covenant Institute, a Christian-based institution, makes sure that all students are learning in a conducive environment with qualified teachers. The school is for both boys and girls from Form 1 to Form 4 with full boarding facilities that accommodate up to 160 students, a well-stocked library, full science materials in laboratories for science subjects, a well-modernized dining hall with a standard menu. In case of a blackout, don't worry, Covenant Institute has a backup generator just to keep the students focusing on their studies. School fees per term is 475,000 kwacha only. Covenant Institute is located in Madisi, Doha. For more details, call 0999 551 044, 0999 934 132, 0999 611 429, or email inquiries@covenantinstitute.com. Covenant Institute, empowering minds, shaping futures. Kulira kwa afisi sikungalepheretse njovu kumwa madzi zaife nditukuta pang'ono dola lololo. We are the giants. Zaka 13 tsopano kupereka mwayi kwa achinyamata akhale odziyimira paokha, alembe anzawo ntchito, adzipanga ndalama. Here we go. Kuyambira pa 9 September mpaka pa 11 October 2024. Cell phone repairing, computer repairing, home gadgets repairing and dish installation, ICT computer use, ICT advanced, video production and graphic designing, audio production, electrical and solar installations, refrigeration and air conditioning, komanso motorcycle repairing. Sankani gawo limodzi. Fees kuyambira 95,000 kwacha malingana ndi gawo lomwe mwasankha. Timbireni Sunweka Training Center. Izo.
Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti boma latsimikizira aphungu a nyumba ya malamulo kuti ntchito ya minda ikuluikulu ya mega farms ikuyenda bwino. Boma lati panopa chimanga cholemera matani oposa 10,000 chomwe achilima kudzera mu ntchitoyi chapita kale ku nkhokwe zosungira chakudya mdziko muno. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Richard Chimwendo Banda wanena izi poyankha mafunso aku nduna wa zaulimi m'malo mwa nduna ya mundunawo. Tili ndi ripoti la Olive Phiri. Poyankha funso la phungu wa dera la Zomba Central pa nkhani ya momwe ntchito ya minda ikuluikulu ikuyendera pakadali pano, nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda omwe anayimira nduna yoona zaulimi anati pakadali pano bungwe losunga chakudya mdziko muno la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga kuchokera ku mindayi. Achimwendo Banda anati kufikira lero bungwe la NFRA lalandira chimanga chokwanira ma metric ton 7,900 pomwe china chokwanira ma ton 3,900 chapita ku misika ya Admark. Achimwendo Banda anatinso nthambi yomwe imayang'anira za minda ikuluikulu ya Mega Farms Support Unit yayika padera ndalama zokwanira 9 biliyoni kwacha kuti idzathandiza alimi okwanira 200 ndi zipangizo zamthirira ngati mvula ingavute kapena kukumana ndi ngozi zina zogwa madzidzidzi. Ndunayi inati posachedwa nthambi yoona za minda ikuluikulu ikhala ikulemba ogwira ntchito ena 65 omwe achokere ku nduna wa zaulimi ndi nthambi zina za boma. Mkatikati mwa ndime yawo alembetsa alimi oposa 1,400 ang'onoang'ono amene ali ndi malo opitirira 20 hectares. Ndipo alimi amenewa akuthandizidwa kucholinga chokuti adzilima mbewu zawo komanso adzigulitsa mbewu zawo. Pakati apa alimi akuluakulu, mafamu akuluakulu nawonso ali kalikiliki. Famu imodzi ili kuja kuliwonde kumene akulima nyemba zosiyanasiyana ndipo mchaka chino akuyembekezera kutumiza nyemba zoposa 4,000 metric tons ku mayiko akunja. Komanso mkatikati mwa ndimeyi mukaona kuti alimi osiyanasiyana alandira uphungu ochuluka. Boma linakhazikitsa ntchito ya minda ikuluikulu pofuna kupititsa patsogolo zaulimi mdziko muno. Ndipo lachinayi pokhala tsiku lomwe phungu aliyense amaloledwa kubweretsa nkhani mnyumbayi, aphungu analephera kukambirana nkhani ziwiri zomwe zinabwera poti phungu wa dera la Chitipa South Awerani Chilenga analephera kupereka madandaulo anthu opuma pa ntchito. Ndipo naye phungu wa dera la Mlanje Southwest a George Chaponda munalibemo mnyumbayi kuti apereke madandaulo awo pa nkhani yogwiritsa ntchito chiphaso cha unzika podzaponya voti chaka chamawa. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma lati dziko la Malawi lataya munthu yemwe anali kazembe wa zokopa alendo komanso munthu olimbikitsa zachikhalidwe pa imfa ya bambo Claude Boucher. Nduna yoona za malo a Deus Gumba ndi omwe anena izi pamwambo oyika m'manda thupi la malemuwa kumuwa mission kudedza. Simeon Boyce watumiza ripoti. Anthu osiyanasiyana anakhamukira kumuwa mission kudedza kudzaonera mwambo oyika m'manda thupi la malemu bambo Claude Boucher Chisale omwe anamwalira lolemba sabata ino ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe ali ndi zaka 83. Mwambowu unayambira pa church ya Katolika ya Moa Parish komwe anthu anaona nkhope ndipo kenaka thupili analitengera ku bwalo la kungoni komwe kunachitikira mwambo onse. Mulaliki wawo Monsignor Henry Chinkanda aku Diocese ya Dedza ati malemu bambo Claude Boucher Chisale amaliza ulendo wawo bwino chifukwa cha ntchito zomwe anagwira ali moyo pomwe anadzichepetsa ndi kukhala ngati Malawi wina aliyense ngakhale anali ochokera mdziko la Canada. Iwonso ayamikira malemuwa chifukwa cholimbikitsa chikhalidwe chawo angoni ndi achewa. Polankhula m'malo mwa president wa dziko lino nduna yoona za malo a Deus Gumba ati president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi okhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfa ya bambo Claude Boucher Chisale. Iwo ati dziko la Malawi lataya munthu yemwe anali wodzipereka pa ntchito yotumikira Mulungu komanso amalimbikitsa ntchito zokopa alendo ndi chikhalidwe. Nditulima kutipita nawo kumuwa mpingo wa Katolika kumene lero tikuchita mboni kutayika kapena kuvika thupi la malemu Father Claude Boucher
amene chifukwa cha chikhalidwe chawo chabwino kunananga wapatsa dzina kuti lwamba chisale. Ngati dziko president akonena kuti tatayika kwambiri chifukwa Father Chisale anali munthu amene tikuzonera anali ambassador wathu dziko lino la Malawi, munthu amene anatengapo gawo lalikulu kwambiri kutsatsa chithunzithunzi chikhalidwe cha Malawi kumayiko akunja. Kudziwa kuno kumalo amene amachita kuti ngoni ngati ku museum kumene anthu ambiri kudziko lapansi amabwera ndithu ukaona kuti chikhalidwe cha Malawi chimene bwanji. Mwa chimenecho tikufika ngati boma timaona kuti mbali ya tourism amatithandizira kuti mina ngakhale makobiri amatha kubwera. Kupatula pamenepo chifukwa cha luso limene analo bambo Chisale anathandiziranso kwambiri luso la ntchito za manja kusemasema komanso mina zolembalemba ndi zina zotero achinyamata ambiri anapeza ntchito kuno. Tikamakamba za kumtakataka ndithu mbiri yakuno sitingakambe osatchulako bambo Chisale. Chimene chinso inatithandizira kuti achinyamata mwina apite ku sukulu komanso akhale ndi mwayi wopeza ntchito maganyu kuno ku parish pakusaposa kuno ku Ngoni Center. Mawu ake yemwe walowa pa udindo wa malemu bambo Claude Boucher Chisale, bambo Brendan O'Shea atsimikizira Malawi kuti adzipereka popitiriza ntchito za malemuwa. Malemu bambo Claude Boucher Chisale anabadwa pa 2 August mchaka cha 1941 ku Montreal mdziko la Canada. Iwo anakhazikitsidwa kukhala wansembe pansi pa chipani cha Missionaries of Africa ndipo anasankha kudzagwira ntchito kuno ku Malawi. Atachita maphunziro awo okhuza zachikhalidwe komanso luso la zosemasema ndi kujambula, iwo anakhazikitsa malo a ku Ngoni Center of Culture and Art kuno kumuwa kudedza komwe amapangira za luso losemasema ndi chikhalidwe komanso kuphunzitsa anthu za lusoli. Kuchokera kuno kudedza ndine Simeon Boyce. Mzimu wa bambo Claude Boucher uwuse mumtendere. Ndipo munkhani za masewero timu ya Maite Mukulu Wanderers yagonjetsa Kamuzu Barracks ndi chigoli chimodzi kwa du masewero omwe analipo lero ku Lilongwe. Kukaronga Silver Strikers yalephera kupeza mapointi italepherana ndi Chitipa United 1-1. Zateremu ndiye kuti Wanderers ndi Silver tsopano akusiyana ndi mapointi 6 okha. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Lazarus Chakwera walimbikitsa Amalawi kuti adzipereke pogwira ntchito kuti dziko lino likwere. Zipani zisanu ndi chimodzi zasayina ndondomeko zothandiza amayi kumachita ndale pamene dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Ndipo thupi la bambo Claude Boucher omwe ankalimbikitsanso chikhalidwe cha Chimalawi aliyika m'manda. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw komanso pa MBC Digital lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Savita Wirima. Tikufunirani madzulo opambana.